nangpo Karbi atum aphan chora len jo. Nuthe ke ong ong hedi. Non abang ke jo Rongthe-ang an nanglelo jo, Jengkha Rongthe-ang along an. Tovar ke mesen jo. Arni so tanan jo pu abang ke Karbi hani chora adim lo jo. Kelak sang chulo jo. Dine? Keng harja alo bazar kuri ong di. Arni so pik mati di. Hello family, good morning. Pini sitame nangliphan isi vlog nangvanpo, lake vlog lake di. Non neli kedambom lake kichi ani duni sute ha family, lasi vlog nangke kichi ta kichi nanglang nang family. Lasi di family nanglitum abang si labangso channel along kimi lam ba subscribe tha di ha. Lapen neli page along sitame nang follow tha, page amen lake YouTube amen amat ason lo, Deobang family pulo. Lasi nang follow ik tha de family ha, support support lonang. Non ahi chigi dunji lake pu la. Neli neng pensi dunpo jo. Achuri ta pensi dunlon ke, non arus tame bhai neli si dunlo. Pini abang ke kedam ke keng pensi damji ya pini ke. Gari pen neli cheparang man dolo pini ke. Keng pensi dam ke. Koson lo netum aphan kipupu chingit o, chingit pupu di koson lo netum chingit lo. Ani sa vlog so netum aphan di chingit o pu. Si chingit ma chingit le ma de. Netum aphan ta chingit le jo Africa. Cho homan hai. Ayon ma de ding lan ma de ya de. A vlogs abang ke ka-interest, o ine ka-interest ne de ha, bojar ampali lo te chini ko mati di. Arvi ta jangse er je pini ke ha. Bojar thang kecheplang pon de ha. Si vlogs abang pachidun no family kelang de. Hi. Non ke kedam lok lo jo de ha. Arve ta nangkejang kecheng lo jo. Jangse er lo jo arve te. Atove pen ta arve jang lok mati di. Anke non adap sitame arve jangbom si dolang jo. Non ma ke ha, non kejang kecheng lo. Pi hane? Aka. Labang aphrang nelitum school along address lo today. De, de lo. Lake aphrang nelitum school lo today. Nelitum school lo la jo. Chepli aram pa school lo de lake family. Mane suti chit lo jo. Acha. Hala, ne aphrang nelitum school along sar de jo. Na bai pene ba. Non abang ke Atur Mi school along nangnelo jo, Jengkha Atur Kimi school lo. Atur Kimi Academy. Atur Kimi. Bazar le dapo, non khonta pho bak damlote. Dine. Non abang ke jo Rongthe-ang an nanglelo jo, Jengkha Rongthe-ang along an. Tovar ke mesen jo. Bazar pi cheplang pon ne. Non ba bazar nanglelo jo. Pu alen lo kelo dam cheng po Karbi atum aphan chora len jo. Nuthe ke ong ong di. Tovar thu ke me sab jo. Non abang ke ladak lo jo dampo, bank along kedamji pu. Oh, bazar mi thu ke thana suse talo jo. Tha dang be. Tha dak kali. Netum aphan ne pu ho. Tovar thu ya. Lang mi hedi. Rupiah ta ave, paisa ta ave. Pipilo ne po ni ho. 15, 20 ma alu ke. Dor sopik di. Hang tadi ti. Non ma bazar phuri ke lak sang chulo jo. Dine? Keng harja alo bazar phuri ong di. Ane sopik mati di. Piso lo ma la. Oh, no chilon le pen pa piso ko. Bang jo rosit dokan. Non bang ladak chudam rong po jo. Ok do oi morning dai yo. A bazar de be methang pirthe kam non be tu time so lang de be. Jo. Ha, oh, ani nang khao ma khao mo nang. Ha, tanam na. Jo. Tam ke ko dak sudalai. Ani sama tipi nang jo nang jo. Ani kisa ke mehang sek ni ya. Ani so tanan jo pu bang ke Karbi hani jo adim lo jo. Non bang ke aro hormu khoros pon por por ke hem kedam lo non bang ke di hu hai pini mi so yang chulai nam nam por por ke kedam. Dabe judor lo mati di mas kedam ta kan nai de ha. Non bai dhunghai te nang pon ro da pon pai pet pon pare na tong ni pare na bang ha. Non bang ke la neneng passport ka xerox ani tang ha jo ma non bang ke hala pun tang po. Dak le jo to was pon poke. Non bang ke di family hem nang er hajar F M jo por ke mixture hi chui pu jo. Bazar nang chichi den mati di, majak nang sine chini. Mixture la chumi uine, chunu uine. Ta sa di. Kichu nang ta. Kichu nang po chumi chunu sta. Lapu ke hindi family pini a vlogs abang ke la-an cholo, lasi mo puthot next a vlogs along le chetong nang de family ha. Lapen nanglitum labangso video kelang pen ning samlote share ta de. Lasi mo puthot next a vlogs chetong nang de family, tata bye bye.